Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar bídiyor mazé Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor wakiyator babote saiyum. Hózorot Nuh aláihissalatu wassalam endilla uggwá nobi accíl de, zibáre Allah subhánahu wa taalaye 950 bosór foijjonto háyat bokcíc goijjé. Toi baade Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame híbar ummotoré 900 bosór foijjonto dawot dil. Tuáñttú zodi Rohingya zubanot mazé nobi ókkolor hístorir babote, nobi ókkolor asól zindigir babote zanibólla, cíkibólla arzu asé de óile, mehérbani gorí añár cenel gán sabskraib gorí rakó. Hár uggwá musolman báinne. Toi cúru gorí Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor asól zindigir babote. Hózorot Adom aláihissalatu wassalam wofat ói baade bec ar hom 1000 bosór baade Hózorot Nuh aláihissalatu wassalam foida óiye. Hózorot Adom aláihissalatu wassalamor nosolor bútottu uggwá nosol bicí bicí nekkar ar bicí bicí gom accíl. E nosol híbare takriban 1000 bosór baade cóitane aista aista gumra gorá cúru gorí diyé. Cóitane hítararé hoódde, tuáñrar woli ekram to ehón wofat ói giyói. Tuáñra hítararé yad rakí faró fán. Tuáñra hítarar murti banai rakó. Toi baade insán ókkole báfi baade hítarar woli ekramoré, buzurg ókkoloré izzot dibolla buli hítarar murti banai raikké. Mogor nosol híbaye murti híinoré ibadot nógoré. Lekin hítarar nosol bai nosol ókkole murti híinoré ibadot gorá cúru gorí diyé. Tarfore kúfur adde naformani cúru ói giyé goi. Ek Allar ibadot bilkúl hótom ói giyé goi. Toi baade Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamoré Allah subhánahu wa taalaye nobi ar rosul banai foóñsaiye. Híbar thaimor mazé hár uggwá insánor, hár uggwá maincór boc bicí bicí óito. Nuh aláihissalatu wassalamor boc foijjonto takriban 950 bosór accíl. Toi baade Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame aista aista Allah subhánahu wa taalar uzu dawot diya cúru gorí diyé. Sura Nuh mazé Allah subhánahu wa taalaye formaiyé de, yakinan Nuhre híbar koumor héçe foóñsaiye. E Nuh, tuáñr koumoré Allah subhánahu wa taalar dordo ar Allah subhánahu wa taalar gozobor babote hoiyó. Take Allar azab no aibar age tuáñr koumoré hóbordar gorí do. Toi baade Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame híbar koumoré hoódde, e mor koum, tuáñraré Allar azab loi doramor, tuáñra bas aijó goi, tuáñra ek Allar ibadot goró ar mor hotá mano. Toi baade tuáñrar guná beggín Allah subhánahu wa taalaye maf gorí dibo. Nuh aláihissalatu wassalame tobligor babote bicí bicí mehénnot goittó. Ar din rait maincór górot zai zai, maincór tokrir ókkolot mazé zai zai, insánoré dawot diyé. Nuh aláihissalatu wassalame hár uggwá insánoré hálika ar beggínor muúntu yó Allah subhánahu wa taalar dawot di saiyé. Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame dawot dite dite bec ar hom 950 bosór foijjonto insánoré dawot dil. 950 bosór foijjonto dawot diyar fore yó hoggwá hoggwá maincé be híbar uore iman ainné de. Aró Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamoré córom dito, híbar uore áñcito. Toi baade insán ókkole hoódde, tui etó azabor babote hoói hoói añáráre dor lagós. Sai tor Allaré hoó sai azab dibolla. Toi baade Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor koume bosóra bosóri guná gorát táikke. Aró Nuh aláihissalatu wassalamoré zalaitó, ferecan goittó, híbar uore áñcito. Ar honíkkaye iman no ané. Síbaye hoggwá hoggwá maincé. Toi baade Allah subhánahu wa taalaye Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor héçe wohi foóñsaiye. Allah subhánahu wa taalaye Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamoré hoódde, e Nuh, yá zedún maincé iman ainné, hín baade ar honó maincé iman no aníbo. Bas tuñí hítarar ham hínor mazé gomzada no óiyo. Zettót Allah subhánahu wa taalaye wohi foóñsai baade hotá yián hoiyé, ar honó maincé iman no aníbo. Nuh aláihissalatu wassalam aró bicí bicí gomzada ói giyé goi. Toi baade Nuh aláihissalatu wassalame nizor koumolla boddua goijjé de, e Allah, honó uggwá naforman insánoré zominot mazé basai no rakís. Síbaye mumin ókkoloré bokc de. Toi baade zettót Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame hotá yián Allah subhánahu wa taalaré hoiyé, Allah subhánahu wa taalaye wohi foóñsai baade hoódde, tuñí ekkán doóñr sai but bano goi. Lekin Nuh aláihissalatu wassalamottú elóm nai de ki, ettúra but keéngorí banaibó de híyan. Toi baade Allah subhánahu wa taalaye Hózorot Jibrail aláihissalatu wassalamoré híbar modot goríbolla foóñsai diyé. Nuh aláihissalatu wassalam uggwá murár hañsat mazé tákito de. Ar héçe dáke bádare gas gusóla hoóde hín kessú no accíl, ar faní yó no accíl. Toi baade híbaye nize baze gas lagaiyé. Gas híinoré lagai baade, hari hari baade, Murat mazé boói boói baade but bana cúru gorí diyé. Toi baade zettót Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame murar uore but bana cúru gorí diyé, maincé híbar uore áñcito, híbar uore mozak banaito, aró maincé hoódde, "Tui foóla óisos néki murar uore but banoódde?" Héen hoói baade maincé fiañraito. Héndilla goitté goitté Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamottú fura but banai ói giyé goi. Ek zagat mazé aiccé dé, but yían banaité hom se hom 100 bosór foijjonto laiggé. But yían lambat mazé 300 biyong, otturota tolimikká 30 biyong, fatari 50 biyong. Kessú kessú maincé lambat mazé 1 kilomítar foijjonto asé bóli hoó, ormikká 30 át foijjonto asé bóli hoó. But yían aám butor díkka noó, but yíanoré zeén nicottú bondó goijjé, héen ottú yó bondó gorí félaiyé. Taáke ottú zot dile hére bútore góli nofaré fán. But yíanor tin tala banaiyé, ekkán talar mazé ekkán ekkán dorwaza diyé. Toi baade Allah subhanahu wa taalaye Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamoré hókum diyé dé ki, yá tuñí hár uggúa mumin ar tuáñr guccíre zominot mazé zedún januar, faik foccú asé, hín beggínoré burot mazé tulí félo. Héen hoói baade hókum diyé. Allah subhanahu wa taalaye hókum goijjé mottor Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame hín beggínoré burot mazé tula cúru gorí diyé. Tarfore Allah subhanahu wa taalaye zór boiyar cúru gorí diyé. Endilla gorí zór diyé dé, okkuar mura foijjonto dufi giyé goi. Fura zominor insán ar gór duar beggínoré bácai félaiyé. Sirif o sirif Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor buttán bái basi accíl dé. Ar ze manúic ín adde januargín burot mazé uçí faijjé, hín bái basi faijjé dé. Nuh aláihissalatu wassalam uggúa ettóra nobi ónor fore yó híbar nizor fuaye híbar uore iman no ané. Iman no anónor fore yó Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame nizor fuaré engori burot uçíbolla mataiyé dé, kintu nizor fuaye burot mazé no uçé. Aró hoódde, "Allar azab ailé mui murar uore uçím boi." Héen hoói baade juab diyé. Aró Nuh aláihissalatu wassalame hoódde, "Ó mor adoror fua, Allah subhanahu wa taalar azab no aibar age burot mazé uggúa na, kafir ókkolor sáti no dis." Aró fuaye hoódde, "Azab aibar age mui murar uore uçím boi diri." Aró Nuh aláihissalatu wassalame hoódde, "E azab ibáttu honó ekkán cis basi no faribó, mogor uo cis basi faribó, ze cisoré Allah subhanahu wa taalaye rehém goríbo." Baf adde fuaye hotá hoódde cómot mazé Allah subhanahu wa taalar hókum loi uggúa laár ai baade fuaré hálak gorí félaiyé. Zettót mazé Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor montú nizor fuaré hálak gorí félaiyé, Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor sokóttu faní aigiyé goi. Toi baade Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame Allah subhanahu wa taalaré hoódde, "E Allah, tuñí óni mor loi wada goijjó dé, tuñí mor guccíre basaibá hoiyó dé no ni? Tuñí dé wadaré honódin hílaf no goró, toó foijjonto mor fuaré hálak gorí félaiyó." Toi baade Allah subhanahu wa taalaye hoódde, "E Nuh, híba tuáñr fua óile yó, mogor híba kafir ókkolor bútottu." Aró Allah subhanahu wa taalaye hoódde, "E Nuh, tuñí ói cisor babote sual no goijjó, ziínor babote tuáñttu ílim nái." Zettót héen hoiyé Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame foóran buzí giyé goi dé ki, Allah subhanahu wa taalaye ki hoitó saádde hían. Aró Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame hoódde, "E Allah, tuñí mor uore rehém no goillé, moré maf no goillé, mui yó dé hálak ói zaiyum falla." Toi baade